Талун ми сувтім Бадачонь Томайын олысьясысь водз. Нёль асылын нин ми пуксим поездӧ. Билет ньӧбим водзвыв. Кӧсъям тӧдчӧдны, тані, Венгрияын, позьӧ ньӧбны сэтшӧм билет, кодӧн морт вермӧ мунны луннас кӧть кутшӧм кадӧ. Шуам, кӧсйинныд кӧ мунны нёльын да колинныд поездысь, позьӧ мунны и витын либӧ квайтын. 5 час асыв мӧлӧдчам Будапештӧ. Ми мунам водз, мед унджык аддзывны Будапештын. Прӧйдитам унаысь уна станция. Ставыс тайӧ Балатон бердса ичӧтик каръяс. Поездыс тайӧ кадӧ куш, кӧть Венгрияын, шуӧны, йӧз тшӧкыдджыка ветлӧны поездӧн. Таксиӧн да машинаӧн тані абу ёна примитӧма ветлыны. Ӧд поездӧн пӧ ёна донтӧмджык. Поездӧ позьӧ пырны да ӧшӧдны велосипед. Налы весиг колана кутанъяс эмӧсь. И мунны зэв кивыв. Со и воим Будапештӧ. Лэччам метроӧ да ньӧбам билет. Ньӧбны абу сьӧкыд. Автоматын позьӧ бӧрйыны колана кыв, шуам, роч, да сэсся вӧчны ставсӧ индӧдъяс серти. Со билет миян киын. Будапештӧд ветлӧны трамвайяс да автобусъяс. Виччысям ог дыр. Széll Kálmán tér, metróállomás. Пуксям да мунам сэтчӧ, кӧні, позьӧ шуны, Будапештлӧн сьӧлӧмыс, став медся тӧдчанаиныс да мичаиныс. Ми водзӧ восьлалам Венгрияті. Тайӧ канмулӧн зэв аслыспӧлӧс история да зэв мича юркар. Будапешт ӧтпырйӧ и зэв важ, и зэв выль. Европаса канмуяслӧн юркаръяс пиысь сійӧ лыддьысьӧ медмичаӧн. 1001-ӧд воын татчӧ, Дунай ю бердӧ, воисны да овмӧдчисны венгръяс. Асьнысӧ найӧ шуӧны мадьяраӧн. Асыввывса гӧра вылын ньӧжйӧник быдмис Буда да Обуда каръяс да мӧдлапӧвса Пешт. И сӧмын 150 во сайын каръяс ӧтлаасисны. Тадзи 1873-ӧд воын артмис Будапешт. Унаӧн вензьӧны, кутшӧм боксянь эськӧ колӧ заводитны видзӧдны Будапешт. Ӧтияс шуӧны, колӧ видзӧдны Буда да Обуда боксянь. Найӧ важджыкӧсь. Но ми заводитім видзӧдны Пештсянь. Венгрияса медводдза веськӧдлысьнас вӧлі Иштван король, миян ногӧн кӧ, Степан. Сійӧ ӧтувтіс мадьяраӧс да пыртіс христианствоӧ. Буретш таысь сёрӧнджык сійӧс шуисны Вежа Иштванӧн. Тані Пештын сулалӧ медыджыд да нималана Вежа Иштван нима базилика. Миян ногӧн кӧ, Ыджыд вичко. Базилика шемӧсмӧдӧ джуджданас да мичнас. Будапештын тайӧ стрӧйбаыс медыджыд пиысь ӧти. Мӧдыс Будапештса парламент. Кыкнан стрӧйбаыс ӧтыждаӧсь, 96 метра судта. Парламент йылысь ми висьталам сёрӧнджык. Ортсысяньыс базилика мичмӧдӧма уна статуяӧн. Стенъяссӧ эжӧма некымын сикас мраморӧн. Да пытшкӧсыс зэв жӧ озыра вӧчӧма. Тані сулалӧ Степанлы статуя. Базиликаын, шуӧны, эм Иштван корольлӧн киыс. Буретш сійӧс август 20-ӧд лунӧ петкӧдӧны да нуӧдӧны сыкӧд крестнӧй ход. Тӧлын базилика водзын вӧчӧны ыджыд рӧштвося ярмангаяс. Быдлаын пӧ унаысь уна вузасьысь. Гожӧмын базилика водзса эрд пыр-тыр туристъясӧн. Кутшӧм сӧмын кывйӧн оз сёрнитны гидъяс. Чайтсьӧ, татчӧ талун воӧмаӧсь Мушарса быд пельӧсысь войтыр. Быдӧн фотографируйтчӧ да снимайтӧ базилика. Орчча кафеын вузасьысьяс шуӧны, йӧзыс пӧ пыр тырмымӧн. Торйӧн нин татшӧм шоныд лунӧ. Тані позьӧ ньӧбны мороженӧйысь вӧчӧм быдсяма рӧма дзоридз. Туристъяс босьтӧны быдсяма мороженӧй, но ёнджыка ньӧбӧны ӧмидзысь да мангоысь. Миян ставыс чӧскыд. Будапештын уналаын позьӧ босьтны арендаӧ скутеръяс, гироскутеръяс, велосипед. Та вӧсна уна турист татшӧм ногӧн и голлясьӧны Будапештті. Ӧдйӧ да и донтӧма артмӧ. Быдлаӧ сибавны верман, унджык аддзывны. Со и татчӧ, базилика дорӧ, со велосипедаяс ӧтторъя воӧны. Будапештын, шуӧны, пыр уна воысь. Торйӧн нин уна йӧз тані гожӧмын. Ми мунам водзӧ, Будапештса мукӧд тӧдчана инъясӧ. Со улич вылын миянӧс паныдалӧ яръюгыд паськӧмъяса унаысь уна йӧз. Ӧтияс мунӧны туйӧд, ворсӧны да сьылӧны Кришналы сьыланкыв. На бӧрысь ньӧжйӧник кыссьӧ шаръясӧн да плакатъясӧн мичмӧдӧм транспорт. Туристъяс пыр жӧ босьтӧны телепонъяс да снимайтӧны. Кытчӧдз гажӧдчысьяс оз сайӧдчыны джуджыд керкаяс костын. Мунам векньыдик уличьясті. Гӧгӧр кафеяс да ичӧтик лавкаяс. Гӧгӧр ставыс дзоридзьяса. Мунігӧн казялам, мый быд керка дзик аслыспӧлӧс архитектураа, быттьӧ музейті мунам. Позьӧ дыр видзӧдны быд стрӧйба вылӧ. Торйӧн нин вылӧ кӧ видзӧдны. Тані ӧтторъя быд керка вылын аддзан выль мичмӧданторъяс. Петам Дунай ю бокӧ. Пешт берег мичмӧдӧ парламент. Сійӧ Венгрияса медся кузь стрӧйба. 268 метра. Тані матӧ 18 сюрс квадратнӧй метра. Лэптӧмаӧсь сійӧс 1885-ӧд восянь 1804-ӧд воӧдз. Матӧ ӧкмыс во. Стрӧитігас на тані нуӧдлӧмаӧсь ыджыд гажъяс. Венгрияса парламент зэв ёна мунӧ Лондонса парламент вылӧ. Сӧмын ыджыдджык. Буретш Венгрияса парламент став мирын медыджыд парламент стрӧйба. Парламент мичаа видзӧдчӧ и матысянь, и Дунайлӧн мӧд лапӧвсянь. Парламент бердын сулалӧ некымын памятник. Тайӧ со граф Андрашилы. Сійӧ 1848-ӧд вося революция дырйи нуӧдіс ас бӧрсяыс йӧзӧс. Власьтъяс сійӧс кӧсйӧмаӧсь весиг казнитны. Но сійӧ веськалӧма амнистия улӧ да сэсся дыр кад чӧж вӧлӧма Венгрияса министрӧн. А со тані нӧшта ӧти Венгрияса нималана мортлы памятник. Nincsen apám, se anyám, se Istenem, se... Менам абу ни бать, ни мам, ни Енмыс, ни керка, ни радейтчӧм. Тайӧ кывъясыс Аттила Йожефлӧн кывбурысь. Сійӧ вӧлі гӧль семьяысь, сылӧн вӧлі зэв сьӧкыд олӧм. Но сылысь гижӧдъяс радейтӧны Венгрияас да асьсӧ зэв ёна жӧ пыдди пуктӧны. А со тані, Дунай бердас, унаысь уна кӧм. Мужичӧйяслӧн, аньяслӧн, челядьлӧн. Ставыс найӧ вӧчӧмаӧсь чугунысь. Буретш тайӧ Холокостын кулӧмаяслы пас, памятник. Кӧмъяс пиӧ йӧз тэчӧны дзоридзьяс, иврит вылын молитваяс да кампет. Тайӧ памятник ёна торъялӧ мукӧдсьыс. Чайтсьӧ, тайӧ медся сьӧлӧм вӧрзьӧдана памятник Будапештын. Ыджыд Айму вӧсна тыш дырйи немечьяс татчӧ, Дунай берегӧ, вӧлӧм вайӧдӧны еврейясӧс да тшӧктӧны пӧрччыны кӧм. Тайӧ кадӧ кӧм вӧлі дефицитӧн. Фашистъяс кӧртавлісны чепӧн йӧзӧс да лыйлісны. Йӧз усьлывлісны ваӧ да вӧйисны. Ӧд найӧ ставӧн вӧлі домалӧмаӧсь. Ми быдлаті ветлім подӧн, мед эськӧ бурджыка видзӧдны, мый эм да кыдзи олӧ Будапешт. Казялім, мый уналаын, кыдзи быд ыджыд карын, уличын ворсӧны музыкантъяс. Со тайӧ мужичӧй дортіыс ми некымынысь прӧйдитім, сійӧ пыр ворсіс кутшӧмкӧ зэв нор шылад. Медся ыджыд Будапештса шӧр рынок сулалӧ тані жӧ, Пештын. Рыноклысь проектсӧ вӧчлӧма Густав Эйфелю. Буретш сійӧ, коді проектируйтіс Парижын Кӧрт башня. Пырам рынок вылӧ. Мыйыс сӧмын тані абу. Тані позьӧ ньӧбны ставсӧ, мый вӧчӧны да быдтӧны Венгрияын. Быдсяма яй, сыръяс, колбасъяс и весиг шоколад. Фруктъяс да градвыв пуктасъяс. Унаӧн тась ньӧбӧны быдсяма сувениръяс да нималана Венгрияса паприка. Кос гӧрд переч. Буретш сійӧс пӧ колӧ быд туристлы тась аскӧд нуны.